Denti Comhairle Contae Dhún den go tacaíochta hortan grúpa gúna Gaeltachta at a bonnie la corinetan Walty and word snip ecrinu miswil Comhairle Contae Dhún in agus vi runa scoring for ni again Comhairle Contae Mary Trace nGall had a geri an Comhairle Contae tacaíocht a hort don the principal at a gúna Gaeltachta vi Francis Nigedi a lahar ag a knockide Francis Charlotte Morris so Francis. She agus rud mór eile bhí an argáid inné an tá galig cruníthe Comhairle Contae la beidir chuig bliana diaag agus hebh gné a le a bó a cholama id Gaelic istí a seamra na Comhairle mar sin rud maithe bhíon sin gur hálaí sin gurún chuid mhór jasprata a dhéanú tre bhean na Gaelige gur lór na Comhairle lig ar Gaelic acu ar fá beidir jamomante an daine Gaelic ar an ábhar seo mar sin rudanú bhí an dúsa gur mission tain daine bhí ábalta na nótaí a lig a lácu agus gur chuda na heirisearí na hiicna bhí chur cisteim sa go dé bhí si a ré so bhí sé jazz go dog si tú séite an Gaelic ag chuniú inné ar an ábhar seo. Arúna bhí híos na go dótú Comhairle Contae Dhún tacaíocht dó quick principle gúth na Gaeltachta sin na principle bhí ag a teag gúth na Gaeltachta agus na principle atá na run na Gaeltachta faoi cheanastíocht a nara a choneal cuirimí fan tríochta udras na Gaeltachta a choneal Edgehas Gaeltachta agus Gaelige a chasint scéman na forbara teanga cultúra agus alíne a choneal agus ciste catchas a bheith ar foiil de abratha capagil infrastructure agus pobl a gceantaí dheargúilta mar an Gaeltacht. Sin na quick principle agus ar dús Lord Mary Trace nGall ar an ábhar an sin Lord Puedig ó Doherty, Michael Quinn, Dehaíalcorn agus Seamus O'Donnell Chomaile Brendan O'Byrne, Lord sin an chuigir sin an Gaelic agus Lord Foster, Thomas Pringle, bhí runch Gaelic agus Ian McGarvey agus Lord Turn Sloy ar an ábhar agus Lord de Lig fan Táhart go gonne go dóthaí tacaíocht dan bháú agus déantí na Comhairle eile ligiléir an sin déanmhú leis an bháú seo gur cheart scríú gin na hairí a lig agus go héirithe émon ó críomh agus an Táhart go gonne an Gaeltacht mar a teags na neirí ceiríthe agus fásta go scríú siad chuig gúth na Gaeltachta agus go neintsead go mid siad sin sésta omlan tacaíochta Comhairle Contae Dhún omlan tacaíochta chót don na principle a te gúth na Gaeltachta agus Ghlac